Швыщымта бзита, анбжьагӏвчва, швыщымта бзита йгӏахӏпшуа зымгӏвагьи. Уахьчӏва хӏара хӏстудия дгӏахӏрайгватӏ Абаза муниципал район ахъада, Россия Федерация ашӏыпӏа хъаунашвахъцӏарала гӏатгара зыму анхагӏвы Архагъ Къвырман. Уыщымта бзита, Къвырман. Щымта бзи. Йхӏгвапапӏ араъа хӏстудия апны убара йгьи апхъапхъадзата хӏуайхӏвахӏвра стахъыпӏ. Июль ахъа ауи Кремль, Москва Кремль дворец апны айззара пшдза акӏвшатӏ, амуниципал анхагӏвчва, шӏыпӏа муниципал нхагӏвчва, ауи Россияла йапхъахауата, ари ужвгӏанчӏви Россия йапхъахауата ауаса швазыркӏкӏын, медальгьи, орденгьи, ачӏахӏра хьызква гӏашвквнадыргатӏ. Ауат рсатыр уалан уаргьи, Россия Федерацияла шӏыпӏа хъаунашвахъцӏара йагъьу анхагӏвы ауаса чӏахӏра хьзы гӏауквнадырган, швабыжта хӏхъаталагьи хӏайгвыргъьатӏ, абаза уагӏагьи ауи хӏыхвгьи хъанаглитӏ, ауи йызгвапу хӏщардагӏвдзапӏ, хӏуайхӏвахӏвитӏ агвы йгӏатыцӏуата, Къвырман. Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Йгьи щта шӏыпӏа хъаунашвахъцӏара уалата арат уъарачӏвы сквшы уынхитӏ, уынхара мгӏва сквш бзидздза гӏацӏанакӏитӏ. Ауи Къвбина кыт уаунашвачпагӏвтагьи сквш бзидздзара уынхатӏ, сидырума, аразыражваква уквнадыргауата абзазагӏвчва. Ауи амщтахьлагьи Абаза район йгӏаншан йщаквгылын уалагатагьи ууыс, уажва багъьата, йпшдзата йалата угӏамгӏвайситӏ. Сидырума, уахьчӏва убзазара йгӏалху, уынхара акӏвызтынгьи, акыт бзазара утгӏачва акӏвызтынгьи, ауат ахабарква уахьчӏва тӏакӏв хӏрыхьаугӏвазара стахъыпӏ, Къвырман. Ара муниципал нхарта сымцаскӏва, скыт апны арахвква сырхьпшуа сайъазагӏвын. Ауаъа сгӏалаган, тгӏачвипхьадза уанынхауазар утшкӏаралитӏ, йудыритӏ зымгӏва хвыцгьи дугьи. Абауаса 18 сквшакӏ сынхатӏ ауаъа. Сынхан, абараса алхраква ангӏаджвыквыл асхъан амуниципал акыт апны аныршара ачкӏвынчваква гӏасыдгылын, уи уыквхӏырпшитӏ, хӏуыцӏагылуаштӏ рхӏван, абауаса йгӏаджвыквсцӏатӏ дара ужвы санхауа, сызлагӏалагаз ауи акӏвпӏ. 10 сквша сынхатӏ акытгьи. Йаъан йузаквшвузгьи уаргвыргъьахуата нхарта. Йаъан азаманквагьи йгӏауыдамхӏвата уадпалрагьи йузаквмыршвуа нхарагьи гӏаншун. Ну, Аллахӏ йду дырзыразхатӏ, йсхӏвара стахъыпӏ ауи акыт йсыцынхаз, ауи администрация акыт йсыцынхуз ауагӏа, ахӏвссаква, ачкӏвынчваква сгвы гькӏадымрышвуазтӏ, багъьата йсыцӏагылан. Сгвы гӏащтӏырхуан ухӏва йауаштӏ. И ауаса йануцӏагылазара ауагӏагьи йсыцӏагылан, закӏы гьырзухӏвушым. Ауаса йанцара асхъан уаргьи уалшараква рыцӏа йаланархӏауазшва уачпитӏта, угвгьи гӏанарбзитӏ, укъаругьи ардуитӏта. Абауаса йгӏахӏыдамхӏвазгьи йгӏванхуа-йхынхуа хӏаквхъынхӏвхуамца ацӏыхъвадза йнахӏырдзун ауыс. 10 сквша рымщтахь арайон сызшӏыртын, арайон первый замтагьи сынхатӏ цысквша. Уадыргӏвана арайон ахъадата салырххын, ауаъагьи абар 7 сквшата сынхитӏ. Йшпасхӏвара, йгӏанымшаз уыс счпауата сгьаъам са, но са уыскӏ ацӏыхъва стагылырквын йнасымырдзакӏва сгьузтынчуашым. Ауи аъама, ари бгӏазквчважваз арчӏвхъвага ахьыз йгӏасыртыз тӏакӏвгьи сгварыгӏвбун, йапхъахауата ара хӏшӏыпӏа апны са сабгӏа йырщтийыз. Россия акъраль зымгӏва гӏарылырхын заджвы-заджвы ашӏыпӏаква абауаса хӏаъан, 80-гӏвкӏ хӏнадзун. Абаза район ахъада хӏва йангӏарт асхъан Акремль ауацӏа хӏгылата суагӏахъа рыхъаз сгвы бзихатӏ ауаъа, схъа духатӏ. Са йгӏасыртыз гьаъам, суагӏахъа гӏархӏваз. Москва хӏанцазгьи тӏакӏв сгӏаквшӏысра стахъыпӏ. Йхӏымаджьащахъвадзапӏ, Къвырман. Са йапхъахауата сгьнамшылтӏ ауи Кремль ауацӏа, ари йгӏванхауата снашылитӏ. Йыжвдырхуазтын, арайон гӏанымшаскӏва хӏамакӏыраква азасхын, ауасхъан аделегация срыцта сцан, администрация президент йпны хӏыгӏвнан. Хӏуысква хӏаквчважватӏ, йгӏахӏаздзыргӏвытӏ, агьи. Ужвы йгӏванхауа санца, ари уже хӏъагӏвназ датша, ну, Кремль апны хӏыгӏвнанта, йапхъахауата уаннашылра асхъан угӏанарыхӏауата йпшдзапӏ, уахьапшуаш уымдыруа. Екатерининский зал ззырхӏвауа апны хӏнардылын, пхата йгӏахӏпшӏалтӏ, йгӏахӏпыралтӏ. Кириенко Сергей Владлен йпа дгӏашылитӏ анырхӏва хӏгӏагылын. Ара хӏанхагӏвищтара хӏабадыруаш ауасата хӏайгвыргъьауа, ауи апш дгӏвычӏвгӏвыс гвапата тшгӏахӏйырбатӏ ауыгьи. Ауагӏа шынхауа апш нхартата сйыспхьадзитӏ. Ауагӏа рынхарта йапшпӏ баргьи, нхарта уцитӏ, уыхвда йыкву ауыс уырхъйитӏ. Агаз зджьарагьи йгьгӏауыдахӏвуам, йгьузаквыршвум. Йгӏауыдахӏварквын угвы гвыргъьауа, уунагӏвагьи тынчта угӏадгылхитӏ. Хӏаналга асхъан хӏгӏаджвылырдан, экскурсия рхӏватӏ, Кремль йшвхӏырбуштӏ, агваны аныла рхӏван, ауагӏв сахӏаткӏ аъара хӏакӏвырдашатӏ. Музейта йлыхпӏ, музейдзата араса, музей бзикӏ. Уызпшлакӏгьи йуымачӏащагӏвата араса, уыларгвыргъьауа уъапшлакӏгьи. Абауаса хӏцатӏ, йапхъахауата йымачв, Путин йымачв ацӏата йгӏахӏыртын, ну, хӏгвыргъьауа хӏгӏайхтӏ. Йбзидздзапӏ, Къвырман, апхъахьгьалагьи ауи апш арчвхъвагаква, ачӏахӏра хьызква, сидрума, йызквнагу йгӏашвыртуата, хӏаргьи хӏайгвыргъьауата, хӏшвыцгвыргъьауата ужвыгьи щарда гӏбарныс йхӏтахъыпӏ, йгьгӏахӏыдарыхӏв. Йгьи уахьчӏвамшла абар абазаква хӏрайонгьи архьарта республика районква йгӏарыквхта ашӏаква йрыуапӏ, ауи гьакӏвым щта. 10 сквша йацта акӏвпӏ заманта йахъыцӏхьу ауи гӏанхӏыршищтарагьи. Уахьчӏвамшла ауи арса йузыхӏвушма, багъьата щапӏква йрыквгылтӏ, анхара планква, ауагӏа рбзазаща агъьызчӏвуаш ауат йлыхпӏ, заджвгьи гӏайхьымчвауата йынхитӏ. Гвынгӏвырапӏ ауи апынгьи бжарагьи, намхъарагьи, намдзарагьи кытквала щарда шаъу. Ауаса арса йалакӏыта уапшыхыргьи дахӏвра бзидздзагьи шаъу хӏахьыргӏвазазтӏ. Ащапӏы йгылтӏ узыхӏвуштӏ ужвы хӏа хӏабаза район. Акытква, ахвкыткӏ йалугьи анхагӏвчва рдырра цӏолата ауагӏа рыхъаз, ауагӏа рпныла йнархата йынхитӏ, са йшызбауала уахьчӏвала. Апланквагьи хъагьи лыхпӏ щта, уанынхауазара уачӏв йучпуш удырра атахъыпӏ. Зымгӏва районквала йгӏасахвырквын, уже 2-3 сквш цӏитӏта хӏгӏарбараквала йыгӏвбахауа, йхпахауа агыларта гӏахӏыквшвитӏ асквш ацӏыхъва. Сквшыкӏгьи цӏыпх чвагӏвызма йапхъахауа агылартагьи гӏахӏыквшватӏ хӏгӏарбараквала. Ауи хӏара-хӏара йгьхӏыргылуам агылартаква. Министерство экономического развития гьиква, финансовое управление гьиква, ауат хӏынхаша шцаз асквш ауатква вес дырхъвыхитӏта, рыцӏа бзи йынхаз абауаса йдыргылитӏ. Уахьчӏвала ауаса хӏынхитӏ. Щта, Тараз, йуымхӏвушта йгьаъам, ага уыс пшдзагьи хӏгвы йтапӏ йхӏчпаныс. Йгьгӏахӏыдахӏвитӏ. Апхьартаква бзита йгӏащтӏахӏхтӏ, ремонт, йарчӏаджьраквагьи хъагьи хӏалгатӏ. Сидрума, амгӏваква хӏырхьпшитӏ, ауыгьи зымгӏва гӏазлыцӏуа афинанс алапӏ, ахча. Йгӏахӏыквшвауа асквш ацӏыхъвадза йынхӏырхитӏ ахча, йхӏзычпауала хӏчпитӏ. Цӏабыргыта йухӏварыквын, щардагьи гӏанхитӏ йхӏзымчпауата. Айхӏара йхӏчпауа ужвыгьи дакӏв хӏтахъыта асквш нахӏырдзарныс Анахьани асквш шӏыц йгӏаталуа, ауи асквш йхӏзынамырдзызла хӏгӏаджвыквылхуа, абауасамца хӏынхитӏ. Абюджетгьи щта уа учӏвы узаводква, упроизводствоква анумамзара, анмачӏзара, убюджетгьи акъраль узыгӏарщтитӏ, акъраль йгӏарщтиуала хӏынхитӏ. Бзита йгӏахӏцхърагӏитӏ арбхъарта комбинат, ахча гӏаларыжьитӏ йрымкӏва, ара ацӏыхъва азаманква ахча йаназаману йгӏатарыжьитӏ йрыкву аналогква, адгьыл ахъаз йыршвара атахъкву, ауаъа йалаквапӏ щта абюджет злалу. Ауи апш гӏвба-хпакӏ уымазарквын урайон уылшарагьи духушын, ауагӏагьи рбзазарагьи рыцӏа йрыпшдзушын. Уахьчӏвала сызцынхауа, сыздысылуа амуниципал район йынхауа ахӏвссаква, ачкӏвынчваква сырзыразпӏ. Ара йгьи схӏвара стахъыпӏ, ара ачӏахӏра ахьыз йгӏасквнадыргаз, зымгӏва ауата сызцынхаз акытуагӏа алагата арайондза рпхдзала даргьи йсыцырчӏвпӏ, ари схъазы йгьсчӏвым са йшызбауала. И рынхаща ауагӏа рыхъаз йтӏатӏата ауагӏа рпахьла йнархата йрыцынхитӏ. Заджвгьи са съанатӏала сшынхауала ужвы йамуа закӏ агӏаншарыквын агьирквын са йсызнаситӏ, йсзынаргӏвитӏ. Ара асквша, ара гӏвысквша ауи апш мразыракӏгьи гьгӏарылшумта хӏынхагӏвчва ауылагьи сырзыразпӏ, ауагӏа йрызбзипӏ. Съанашылагьи расхӏвитӏ, йхӏымхакӏуагьи гӏаншитӏ, схӏватӏ, зынгьи ауагӏа швырзымгвауахан, тӏатӏата шврачважва, ажва пшдзалагьи йыртахъу узынамырхъадзарыгьи ажва пшдзалагьи. Гвапагӏара щарда гӏанцӏанакӏитӏ. Гвапагӏарала данджвылцӏхуа асхъан дгвыргъьауа дджвылшвщтхра атахъыпӏ хӏва. Ауи апш бжьагажвагьи рылахӏцӏитӏ ачкӏвын-чкӏвынква. Йынхитӏ, йынхитӏ, кӏара ажва гьузыхӏвушым. Къвырман, абаза муниципал район йаланакӏуа акытква рпны уахьчӏва мшдза, уахьчӏвадза сымхӏварыгьи, йцӏыхъвахауа асквшквагьи хъагьи арса баргвырата рахӏа апхъауыста алапш ззынаурхара атахъыта, йчпачӏвыта гӏапсарагьи ахчагьи зтахъу ауи йзапш уысквайа? Адзы гӏайщагьи ауат гьрыланамкӏума? Адзыла ари йалкӏгӏата апхын заман ашшра щарда Къвбина кытлагьи гӏасахвпӏта, рхьара кытквагьи ауагӏа швабыжта йгӏапситӏ. Ауи уысла, сидырума, айтыпара кӏара. Ауи ауыс амшквагьи, ари амшква шуарахищтара, шуара чвгьата дзы рыгхитӏ, йапышвтитӏ адзы гӏайща. Ауи надзара хӏаргьи адзы хӏызгӏазщтиквуа хӏыршӏашвитӏ. Араъа мшкӏы Къвбина рхъада йгӏайдын, акыт йакӏвшуа йапшуан, йазыхачӏву ачӏвыйа, дзы гьаъам. Са щымтала сгӏатшкӏарыцӏитӏта, ара амчыбжьи адза шуару. Мечкӏ гӏайуазтын йгӏайитӏ, айхӏара йангӏамиуа аъапӏ. Ауи йашвхӏаусыгӏу йгӏахӏызтра атахъу абгата йгӏахӏрымтуама, момкӏва йыцӏуа дзцага трубаква йажвыз йлыхвтахаз ами йашвхӏаусыгӏу? Ауи дара йгӏахӏызтквауагьи ангӏайра асхъан ауи макӏырата йхӏызбжьапӏ. Йызлагӏайуа дзквагьи алыхвтраквагьи хъагьи йхӏырчӏаджьитӏ. Шуарапӏта рхӏвитӏ. Хӏара Къвбина гӏасахвпӏта Джьгватыла адзы гӏарцитӏ. Ауат арайон дупӏта акӏадзаквала, апххаквала йчӏваквугьи хъагьи гьхӏзынардзум, йгьхӏызхъум. Адзы пӏет йгӏайитӏ, адзы рыцкьара йаргьи йаншуару асхъан агӏвычӏвгӏвыс дзыла йчпара йтахъху щардадзахитӏ. Ауи апшта уахъгьи тшынгьи хӏашӏамсуа йхӏчпитӏ рхӏвитӏ. рмощностьква, ркъару хвыцшва йызбитӏ ауаъа йхӏызгӏазцквауа адзы. Ауи щта зара сквш цӏуа са тшгӏаздырынгьи ауи гылапӏ. Ужвы агӏвычӏвгӏвыс апхъа унагӏва тшкӏвабарта гьрымамызтӏ, чвага гьаъамызтӏ, гӏвпщырхӏакӏ гӏаргырквын атгӏачва йрыздырхун. Ужвы мачва чвагагьи дзыкгьи зымгӏва дзы атахъыпӏ. Йъадыргалуаш ауагӏа щардахан адзы, йгӏарцуа йара ауи апхъа заман йшгӏарцуаз акӏвпӏ. Щта ауи, сидырума, йзырхъвыхуа, ари араса йзаъа, араса йзаъамйа хӏва йырцӏгӏуш, абгата абзазагӏвчва зымгӏва йрызхъушта йгӏайра ахъала йшвчпауа, йчпачӏвыйа, сидырума? Ну, ауи ауат йгӏазцквауа хӏанрачважвуз асхъан йалахӏырхӏушта акъаруква, арезервуар хӏырдууашта, гьиуашта рхӏван программакӏ йалалын хӏазпшитӏ. Ужвы зымгӏвагьи ауат цартагьиква федеральная программаква йгӏацӏагуа йгӏаларцӏитӏ бзита. Акыт ауацӏаква ауат дзцагаква алыхвтаква бзита йырпсахитӏ, ансисквша йгӏарыртитӏ. Акытква ауи апш лыхвта ду рымата дзы цауата зджьарагьи гьаъам. Йаншуарахара ркъару гьрызхъумта йгьырзгӏахӏытуам йхӏтахъу аъара дзы. Агӏвычӏвгӏвыс йызгӏайуа дзы ахв анишвара асхъан йъадз йтахъу йымазар йтахъыпӏ. Щта ауи хтамщакь джвджвагакӏгьи йымазтын, датша джвджвагата хвба йымазтынгьи ахв анишварагӏан. Щта ужвы хӏбзазащала ауатква вес уымамкӏва йгьаъахым, зымгӏва йрымапӏ. Ауатгьи йрыдайшшылитӏ, ауагӏагьи йрыдайшшылитӏ ауат дзы гӏахӏызтквауа. Йгӏайитӏта, ауи апш йшаъу дара йхӏтахъу аъара дзы гьырзгӏахӏытуам. Арайон адзцагаква кӏылшӏата, анла рыла йгӏакӏылнажвитӏта йгӏайуаз зджьарагьи гьаъам ужвы уахьчӏвала. Зджьарагьи дзы дтагылата. Агӏатща акӏвпӏ йашвхӏаусыгӏу. Агӏатща швхӏаусыгӏвапӏ. Ауи хъахьыла ареспубликала решать рымчпузтын, муниципал хӏа йара йгьхӏымам ауи апш закӏгьи дзы злахӏтуа. Агӏвкыткӏ Инджьыгь йалбыргӏан Хабезла йгӏарыртитӏ. Къвбина Джьгватыла йгӏарыртитӏ. Дарыкъвакӏти агородла йрыртитӏ. И хӏа йхӏчӏвызарквын ауаъа йызлартуа, йсхӏвушын багъьата амалькӏ хӏчпуштӏ хӏва. Уа йанучӏвымзара, упны йангыламзара уакӏара гьузычпум уа. Абауаса хӏрайкьангьашитӏ, хӏрачважвитӏ, хӏрыхӏвитӏ датша. Даргьи йшхӏхакӏу йхӏчпитӏ рхӏвитӏта. Уталта угьзапшуам, ауаъа аджвгьи гьтаржьуам, адзы аркӏва йгӏауырщтуа. Ауаъа мызкӏыкӏ хӏахьата йцитӏ абауаъа йаншуарахара амыз. Йаргьи агӏвычӏвгӏвыс данбзазара ауат ралыцӏгьи лайцӏитӏ, дзыкӏгьи зджьара йацӏайжьра атахъхитӏ. Йара йыртахъу адзы рыцӏа йгьаланархӏахитӏта. Что акыт уанбзазара щта закӏгьи лауцӏитӏ, дзы уымазар атахъыпӏ. Абауатква вопрос хӏахьата йгылапӏ уахьчӏвала. Рыцӏа хӏахьарата йаъу уахьчӏвала амуниципал район апны Къвбина акыт саби гӏазарта гьаъам. Ауи федеральная программа йаларцӏан йхӏзырчпаныс хӏгӏадыргвыгъитӏ. И датшагьи йшыжвдыруа апш акытква вес акӏадзаква йыршӏачӏвапӏта, квашуакӏ гӏаквазтын аурамква вес аджвджвитӏта. Анси мзы, анси сквшы ауамгӏваква рчӏаджьра хӏылапӏ. Бюджетла йхӏызгӏайитӏта дорожный фонд хӏва ахьызпӏ. Акытква дасузлагьи йрызгӏайитӏта, ауи ахча шгӏаталуа хӏрачважвитӏта, ауи апш атехника змакву гӏайитӏта, кыткӏ рчпитӏта, датша кыткӏ йтыцӏхуамца. Ауаса ауыгьи акыт амгӏваква зымгӏва гьузырчӏаджьуам. Ауи апш фонд гьхӏымам. Рыцӏа акыт ахъадаква йгӏалырхуа амгӏваква рыцӏа йамудзаквуа йырхьдырпшитӏ, йдырчӏаджьитӏта. Абауаса хӏадынхалитӏ. Щта Къвырман гвынгӏвырапӏ, абзазара гӏашӏаста йгьгылам, ауи апхъала йшӏырхъитӏ, шӏыцгьи ара шӏыцгьи гӏалалитӏ, йтидрума, ауагӏа ртахъырагьи рахӏа йщардахитӏ, абзазара надзарагьи йщтӏыцӏра атахъыпӏ, йатахъыпӏ. Ауаса ауи апны баргвыра щардагьи гӏаншитӏ, уахьчӏвала хӏкытква рпныла йгьмачӏым, арса йгӏахӏахвырквын, хътӏыта йухӏварыквын, уысбжата, чпачӏвыта, рхъйачӏвыта йаъу, ауи мгӏвазтынгьи, датша уысызтынгьи, ансисквша арса ткӏьита йгӏагылу адзы ауыс акӏвызтынгьи, уыс бзи щарда йшвылшузтынгьи, ауат йрацӏарата щта ужвыгьи уылапш зынаурхата уыздынхалра атахъу ауысква йгьмачӏым хӏхӏвапӏ. Сидрума, ауи апны адахӏвраква швымазларныс хӏтахъыпӏ. Ауи апны щтахьла швтымхъауата, йшвзгӏашӏгауата, йшвзынардзауата, йшатахъу апш йшвзырхъйауата, ауаса йшвылшаныс йхӏтахъыпӏ. Дахӏвра щарда швымазларныс хӏтахъыпӏ ауи ауыс апны. Ужвыгьи йсхӏвара стахъыпӏ, ари уахьчӏва уыззынадзазла, уынхартала Москва, Кремльгьи ахъазгӏваца, ауи июль ахъа йазырддакваз ахъазгӏваца рылаква хъгӏвата йгӏазыркӏкӏыта уагӏа гьдымырцатӏ. Ауи ауыс апны, ашӏыпӏа унашвахъцӏара апны сквш щарда руацӏа згвгьи зпсгьи хътӏыта ауагӏа йырзынхаз ауагӏа швазыркӏкӏытӏ, абазаква хӏыхьызлагьи уара йгӏауквнаргахан, ауыгьи швабыжта хӏыхв щтӏнахтӏ, хӏаладупӏ, Аллахӏ дузыразхатӏ, ужвыгьи зны хӏуайхӏвахӏвитӏ ауагӏа тгаралагьи. Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Анбжьагӏвчва, уахьчӏва хӏыщымта программа ауыла йалхӏыргитӏ. Бзила.